Karbiang long along ke Chengsi Master Chef Challenge Grand Finale Mesen Pen kapachun pon. Dator Moniram langni Auditorium Hall along Aronbarim Youth Winter Retreat Nithoma Farman kapaman pon. UPYO Hampangasong atumpen Lumbajong Branch Committee ke Sengpon. Kardom pindi karbilong re beer tag than ponjia bang nili sami Josephine Tisopi non beer tang ton penar juponik sine Dona khai hut luka charli ki thek chot kali kilun ki kan pencheng lok kitun ke danga chapate ta kapre galong rialong pedo pon bom lo lapuson si karbiang long kido rong rubalong ta ki thek ason han an kitun ke dang pachomi thek lapen ke kitun aning ki hanga tumdu lasila hai rong rubalong ki duk han kitun ka pachomi thek lapen ke kitun ke dang aning hanga tuma phan aning ka parung pon lapen ke kang tuereng deng an kapali dun thek jia phan pu mang ponsi Karbi Artist Forum atum chipatir pi ponsi Department of Tourism KAAC atum chirap chiturun si Dipu Club asai hemalong ke Chengsi Master Chef Challenge paman ponsi arkoi ni phaing ko hinier ni grand finale paman ponlo Labangso ke Chengsi Master Chef Challenge along traditional Karbi han mate han parvo kang moi kalang dang pen chenglok fast food chow momo lapen ke ason kapre ka son kitun ka pachomi ke thegason chapati pe dopon labangso ke Chengsi Master Chef Challenge grand finale along ke Chengsi anong e Mukesh Hanse Hiniang Deng Mirlin Teron pi ke Thomang Deng Asmita Terang pi lapen ke Phli anong e ke Kiri Terang atumpen se chapalong pon lo Master Chef Challenge pulo lake co-sponsored by Karbi Anglong Tourism hin pen la pen litom Karbi Artist Forum pen tanda kachirap do la pen pinige kijut siang deng lo final ang deng lo la si nilitom la so kacepate kitun kedang kacepate kidi pon athe bangke la pulo ilitum thek pon lo itum dak local long mata kitun kedang ning hamang to pik fast food stall la me to pik la sonak thaksi itum athe pini ke la methanga king pachar jap thek nang ko joinis nilitum la so kacepate bang kidi pon lapian ladak na cerap bundo itu mungkin honai siam tuliran longhang bidi suri pendang lok tangka mahat kami lapian emisi itu na cerap bundo lo lapian itu mangbong kumti hin mena bidi suri cepat cepat pinila song dengan pale long lo lapian kadu kawe itu mana coropar lo lapian isi bangke kecepati pubang lo te itu karbiang long ke kitun ke kan pendang lo kaprek cepati te itu tek long pig lo poi pit sami ason kaprek itu mihin kapaklang pangkantung la bangke itu cingwai lo itu dak komite mong cingwai sini tum pin la song deng anak pacun lo naga coropar lo kadu kabe tum hanta welfare sumanta lasi pamun ni thot alam ke lapuen lo itum kitun kedang pu ahok badu tami kitun kedang ke thek lo meni sitami hal kitun kedang ku sitami kumani bangke isibe ta thang kitun tu sitami kumani dim bangke inti dok otai kumani dim inti dok otai kumani dim ke phelu dok otai kumani dim dok de tai la pendang lo presentation itu tum nahai ki dipon ke tourism hin benang cara bundo la simoi frank ke bang jilang pusame ki thekiding tourism hin tourist tom jong se bang ponde kipi kapazir pendang lo itu tum bang hong ke bang tum ke isi fast food tribal areas visit tang lo pone traditional pik asila song bong ta our side long dun po la penon eprang lamdon ke si to long ta itu tum dakar bang long to 5-star hotel to po la penon ni tum karjupon long ateng ni tum han pita nang ki pen ke tourism hin benta isi ani ke hang atum tourism hin bentami hotel management hin stami kachari ning hang plot nang te isi scholarship hisabi pon sila dak ning hang tum stami chari dun long isi boring our side lata lasi aning hang bangling pusame ke bangji langan stami chepati dun stami tapen non litum kamat hapon ke traditional po hin pusame aja katim long ki chokchi do koklang meni traditional ponte lo lang pongtai ni tum paklang pon kantung sitami apor katuri ajok bidi sore cepochoy kaduri ajok si pinani chok ke sami ni tum pachun pon lo lasi kadu ka bena cherap dun tum an phanda ke thekiding tum an phanda ni tum choro lo lasi lan silam the ahokpet bangke ke Chengsi ang deng hut bangke soksi bagdobon sitami non ni bangke top 10 sini tum ingwai ponik lo top 10 ang bangke kopai ka be jo hale accidented po jok si pini bangke bang serkep sepati pon lo lasi le bang serkep bang bong pen ke no matke ni tum final result bang epige lang itum by 6:30 si result PG pusin ni tum chingwai pon lo ki hayang tumhanong e kon anoi panjo ki hay tumhan bangke winner tumhan bangke suri thongkep si ni tum ben sik pondang lo la pen first runner up bangke 15,000 suri krepo la pen second runner up bangke suri po la pen suri cap sorry la pen consultation in
Makan tipon po lah. Kacipati ang bong pen arta kang la arta la pesan doik mah manalaan Jadi tum mahaki ceng benta arta bang ganil tum sik ponpe. Umaman yung kiha. Pinso la penaruso. Pinso arluso. Sarpimar korzang polam velo sarmari sumar polam velo arta nil tunang ponpe atema kitun kedang pelutang te arta lam da kelang damike. Aning hang pelutang te bihe ko sota mi bang bacum sentun tek. Lapen theo gustame hak tum kini hang he pun tun tek te pinari nang litum te tek long lo mene lake kitun kedang tek tum do piglang. An cupan men tek tum do piglang mene kapre hana thang cupan men tek tum do piglang mene. Lapuson jo. Lasila hai bang kesi aning kirung pon lapen amit thanga keng. Charjap tek ji mene usi nil man kamata sila so cepati bang ke kisik pon kedang ko. Karbi Honghari Youth Council atum kapatir pi ponalong Dethor Dihori Honghari Youth Committee atum charap chitorunsi kedamtang arkoini phaing ko rahiniarni lakhaing ko ratrok Dwarbagori constituency Dethor Moniram Langni auditorium hall along Aron Barim Youth Winter Retreat nithoma pharman kapaman pon labangso Aron Barim Youth Winter Retreat kapaman pon along Karbi Aron Barim atum non owe kimi atuma phan Karbi Honghari Aron Barim aron atang seke ki pon Nake sompat pini ajo takar dia super baka suka nak fangsi ujian nang lang teren nang lang seki nak tun tang kota kata jo aron nang kana dia tang pini lagi dung cor nang nang ke hem de yo lake kota kata yo gudang di rupa di pulau argi tulang Mai phu bilison terang kongchun bangsarim tiso bidisar kangjang terang advocate dhonison lekthe Chandra Singh Rongpia tumpensi seke ki pipona sai ke dengpon Labangso seke ki pipona long Karbi Anglong pen angtan pen Biswanath district Golaghat district pen ke wanga tumanta do Labangso seke ki pipona long Dethor Dihori Honghari Youth Committee Reception Committee mai phu amoron terang Kongchun bang gotom terang atumpen cherap chiturunsi Dethor arnam lapen ke arnam pharo se sitame arklipon lapen ke vomut vokananta mesian pusi sekar klipon ahut kurusar atumpen pachini pon Han Boka pen Robinson Killing Karbi Longria Birta atum ke lage thek lor alam lo owe kimi tum people si li tum anim pan ching hon thek the lapen honghari li tum anim ke klar gor ke chipubong sitame li tum owe kimi tum bang ke RD pidon de ti kar clip hijo lapen ke kurusar phan man ka chipi thek the lapen arnam phan kardom kardi thek the lahai futak si labang so winter youth retreat 2023 farman pani thom farman dak daithar auditorium hall long si paman pon lo la si pini an man ke ni lo la son thaksi la bangsu ajai mek lom bang ke athang lam ta be elitum la honghari aron barim ari soi jang tum kopia posi arnam arni phan ardom ardi thek the ma la bangsu phuthak si litum chetan chimum pon lo la pen kiwang jilang ari elitum ko son si risoi jang tum emina ni ban ching hon thek jiba la pen Kardom kardi kuson silitum ke Charlie naima lahai putasi dadak chetan simum padopon la son thaksi peneng sengkan ke daksi paman pon lo labang so jai be kewang jilang ke lapson thaksi kapre ka habar peneng sengkan bang ke litum duar baguri lo kewang jilang sengkan bang ke along kapre ka homosti mate constituency long si la so farman paman pon tupo arko inko resipen pini an pani ni lo pena pando eglang la silitum nonamat mesen meet intirjir la pen litum riso ejang lahin pen gewang east west la pen an par sitame Biswanath district lomben sitame do la pen Golaghat district tum sitame do ado ko sitame Aron Barim anim kaching hon ari so ejang atum alang litum wang pen ladang litum bang pharut trok bak armu litum chitong pen chithan chimum long lo lasi asonak taksi litum la bang so anim bang ke abinong la bang ke klardak alam lasi ado ko sitame litum Karbi Anglong adang pi long sitame Minan Aron Barim nim kapang tang thuji apang litum chithan chimum along ke dam hursame cherap chitu hur nangji lapen litum lahin chithan chimum siroi ni lapen labang so anim kapang tang kapaklar kapado kapathir thil pameji aphan litum aphan hadak komani arong litum labang so anim alam ithan dam usitame alang litum han hor nang video nei nar chak du nei nang chitu du nei busin litum chuni ripon pipon mai litum imina anim litum chinghon thek imina ajutang litum chinghon thek la so pasilitum nimbang parang verdi aphan litum kibang gilang arni an sitami non litum kedobo mari so jang tum kalkida cherok tok do nei sonak taksi pini la Dwarbagori constituency angkang pi Dethor habar along Dethor mini stadium lo amasin litum la nithoma farman labangso Aron Barim winter youth retreat chethan chimu maja mek peman pon long lo lapen
mesen pen silitum achora kalam je litum nimalong aron barim along aron barim ahem tun arlo an nima puthak litum intang klong lapen ara achora kalam litum je than chimum pon long pa melo asika doga we risoi jang atum han samen ningting sampar piklo asong nak taksi karbi solang do ara do ana phan samen litum pini ladak Cithan cimu mawar saya along kaduga ve clariklar chen pen kichun ponlong apor stame nan tum hir jumelu bu matha asili tum ahin penta than paklar pon iklong lo United People Youth Organization Puham Phangasong kedamtang surhini ra ingkoi rahini aningkan amahang pithek ponsi labang so ham phangasong apang tang ponji aphan kedamtang arkoi ni phaing koi rahini arni Lumbajong MSC constituency ka parlo Gita Ashram LP School along maing ni ponsi UKYO Lumbajong branch committee ke sengpon labangso UPYO Lumbajong branch committee ke sengpon ahut aluhiaman pen UPYO central committee amai phu sir tokbi Dunmai Phu Kensing Be, Kongchun Bang, Jensing Ronghang, Dihin Ribang, Bimol Rongpi, Lapen District Committee Amai Phu Harsing Ronghang, Kongchun Bang, Longbiram Ingti, Longkiram Tiso, Babu Tirang, Lapen Ke Kaprek Man Pengi Doatum Chitongdun. UPYO Lumbajong Branch Committee Aphan Ke Japon Linji Aphan, Mai Phu Jesong Tiso, Dunmai Phu Tharson Terang, Kongchun Bang Pi, Sami Monica Inglengpi, Dun Kongchun Bang, Subhas Kruatum Phansi Ingwai Pon. Si pini nadak Lumajang branch committee ni kisang na ni jasemet di food district committee hanse ni le mekero piji antum anche padogo pini nadak Lumajang branch committee ram ni sang thekor na pen anso se aku pangtang bomi la pen branch committee tum samay anso se pangtang ithagi han se ni hobe charabun po kado be samay tum central committee tum samay tum charabun ji charabun po ni la pen ke antum alang tum pensi non ke wangilang akami klemian stame lempon po lada Lumajong hawar penke asa alang tum doan stame itu mong manya jakong orang video orang penas stame itu mencerap cito po Sirtok bi pini dak Lumajong branch laso ke pon long lage nili aprangsi district committee phan churoji alang litum lason branch ke seng pon thekapot apen adun thoni li churoji ladak piniji tu la branch committee long kedeng dun president secretary apen alang litum claim ra perakorti atum phan lasonak taksi ni litum pini ladak branch sengdet pen non puthot kiseng ponji la litum ka sisik do lage miyung branch lapen aku do tholang lapu di samatu lason ami litum la branch paseng pon po branch sing chota banda chok kedaji asini tum la jitu district patamini tum la Bogajan ke damtang tamini lipola Bogajan lapen Hauraghat lapen west lanman tum kiseng point phani tum central pen kasik bangdol thekla la so song ni tum la so ke mang bang la helo aprang sin ni tum la so song mang pa theknang kok la bang ke la helo risoi jang ili tum ning sipet dolo pulote azat kasi solong tame un ken kami silong tame bang keba munit mode bang koy munit pote anso sela pu aprang dambomi pala sonir tum peni mang damlo pasinir tum la aprang sike yut tumang isiwet eklaiwet donang la lalote azat along tame ni tum RDGP dunun hemprek madule hempre hang tame ni tum ahokpet hemprek wana song jong sedo pulote ni tum alang tum tame ni tum kacirap to ding phan ni tum hetame ken kap cirap donji lapenda karbenglong meglang nu lang nu asong do tomata me sorry karbenglong lang itu la kecok che kilele atuman mata minitum la UPI open ke kita penta nitum ke pulang ding dunde kecok che kilele long do anta me talib dun bomji lason dak taksi la nola jitu mongol siri mongol long alam tambe nilitum non lang litum jitu la KSA tum bangge kicok che thek dunong lo tami alang litum kala kicok che kinep dun lor KSA phan kopia posela jitu mongol siri la tum bang ko FIR pilo asobang ni tum la jitu UPI open ke ni tum ningduk lo ni tum condemn lo tum ha lo enoro tami la kicok che phan sing sai nei polo pipo sela litum la jitu KSA tum han alang litum la jitu kicok che kinep dun phan alang litum puthurong armin thurong la lo enoro tum la puloma kam chiklem nei bade ni leko puthuji
la Karbeng long autonomous council tumta eme thang along ri long nang dukok abang khu baphan chok che theklor ke litum latum alang litum langdun dinguni ma lalu nili pini laso jitu lak lumbajong branch long nili Ini biar tagi pansek ang ton panik lo kardom.